Iðkendurnir eru settir í erfiðar aðstæður, gefin einhver erfið verkefni sem það þurfa að takast á við, en eru þjálfaðir í gegnum það og læra þannig að bara komast í gegnum skakkaföll. Hann er ekki bara að hugsa að þeir krakkarnir læri körfuboltann á einhverjum árangri því, hann er að hugsa sko einhverja stærri mynd. Körfuboltinn er aftur bara leið til að þjálfa ákveðin öguð vinnubrögð til þess að einstaklingur styrki sjálfa sig. Því að þegar krakkinn er orðinn 20 ára gamall og kannski hættur að hafa körfubolta, þá situr eitthvað eftir hann inni. Það verið að þarna raun og veru búa til svona verndað umhverfi þar sem það er bara hægt að gera mistök og það er hægt að öskra hver á annan og allir eru að hugsa að bæta sig og svo þegar við löpum út úr þessu herbyggi þá er allt búið. Hvernig Brynjar er sem þjálfari á æfingum, það er dálítið magnað að sjá þetta sko. Maður hefur stundum séð þetta náttúrulega í leikjum þar sem hann er að öskra og láta viðkomandi heyra þetta og þetta er líka stundum aftur á æfingum þar sem hann lætur leikmenn heyra það þegar þeir eru að gera einhver mistök. Brynjar bara þjálfar þannig að hann leiðréttir mistök hjá krökkunum strax. Hann þarf að geta látið í sér heyra og hann hækkar röddina því að það er hávaði og það er mikið áreiti í leiknum og ef hann ætlar eitthvað bara að fara að kalla með venjulegri röddu þá heyri leikmaðurinn ekkert í honum. Það er líka, það er svona ákafi í gangi sem að flestir krakkar ráða ekki við vegna þess að þeir eru ekki verið þjálfaðir í að ráða við þetta. Það er það sem að sést heldur ekki er í raun og veru þjálfunin sem þú farið í það að vera að vinna í svona mikilvæg ákefð. Fólk veit ekki að krakkarnir eru bara mjög vanir þessari gagnrýni og kunna takinni og vita af hverju hann er að kalla í þau. Það er svona uppbyggingavinna sem á sér stað áður, það sem hann er að í raun og veru að undirbúa stelpunar og leikmennari sína undir þetta, það er verið að vinna traust. Og leið og hann segir bara hvern andskotan ert að gera, þá fer að leika og yfir akkurat skrefin. Af hverju gerir þetta ekki svona? Þú getur gert þetta betur. Og þegar þú sérð ekki heildarmyndina, þá er rosalega auðvelt að pikka í svona einn og einn hlut og segja ég myndi aldrei gera þetta hérna, ég myndi aldrei gera þetta hérna, þú mátt ekki gera þetta hér eða eitthvað álíka. Þær fá ekki hrós nema þær sé eiga skilið, nema þær hafi náð einhverju og eigi hrós skilið og þá fá þær bara vel í lagt hrós og maður sér alveg þær eflast upp. Við vitum alveg þegar við kunnum ekki eitthvað og getum ekki eitthvað og þegar við fáum eitthvað hrós fyrir það, þá skiptir engu máli þegar við gerum vel þegar við fáum hrósið. Hann gefur engan afslátt á þessu, stundum er verið að hrósa krökkum bara flott hjá þér, halda áfram og þau voru ekki að gera neitt sérstakt. Þær þurfa virkilega að vinna fyrir því að fá hrósið. Þá vita þær líka að það er algjörlega ekta að þær eru búin að vinna fyrir því og fá engan afslátt. Ég dáir svo að því hvað þau eiga auðvelt með að þegar er verið að leiðbeina þeim. Þau ná að einbeita sér ótrúlega vel og þau ná að skilja með aldur ótrúlega vel það sem er verið að útskýra fyrir þeim og tilenga sér. Náttúrulega ef að Brynjar væri að kenna golf eða skák, þá náttúrulega myndi að nota þeirra ráð fyrir. Þó að væri svipum markmiðasetting eða annað, skiljið með því að körfubolti er bara aggressív, hávær, rosalega mikið í gangi. Þú þarft bara að vera svolítið aggressífur í að nálgast þessa íþrótt. Ef þú notar þessar leiðir að sýna þjálfinu svona mikið áhuga og þessa tækni bara. Já, þessa tækni, þá held ég að það skipti ekki máli hver íþróttin er. Það væri alltaf hægt að ná mjög góðum árangri og þess vegna held ég að þetta sé í rauninni eitthvað sem að fleiri mættu taka upp. Það eru bara fáir einstaklingar sem að held ég fatta það hvernig þeir eiga að þjálfa til þess að þeir geti gert svona kröfur, til þess að virki, til þess að bróti ekki einstaklingi niður. Það getur ekki hver sem er labbað og verið með æfingar af því að þú verður að byggja upp ákveðið traust. Ég sé hvað krakkarnir eru móttækileg fyrir þessu hreinskiptum og bara stundum svolítið brútal. Já, þú veist, hann er ekkert að sykurhúða neitt hlutina. Ég held að sé bara einhvern veginn, hann hefur ákveðið lag á krökkun og nær bara ofboðslega vel til þeirra svona á þeirra leveli líka. Þau geta að leita til hans og þau geta að tala við hann. Annars staðar eru bara að hrúga krökkum. 30 krakkar, 1 þjálfari, hann getur varla lagt inn hjá krökkunum til þess að geta sett á þá kröfur. Krakkarnir þurfa fyrst að læra að treysta því að þjálfarinn sé að
bera hag þeirra fyrir brjósti áður en að hann getur farið að setja á þau svona mikla kröfur eins og þjálfararnir í Aþenu gera sko. Það er líka náttúrulega mjög óvinnlegt að þú veist, að þjálfari treystir sér að fara þangað og þú veist, og hafi viti það að þessi, þú veist, að minna dóttir mín, hún geti að höndla þetta, hún geti unnið úr þessu. Það sem ég held að geri það að verkum að það sé í lagi fyrir mína parta og í lagi fyrir son minn og hann tekur þessu ekki persónulega er bara trausti til Brynjars. Hann treystir honum. Ef Gretiborg gerir eitthvað í leik og hún fær, þú veist, einhverja skammir fyrir eða, ég segi ekki skammir, en hún fær bara, þú veist, skilaboðin, þetta er ekki rétt. Og hún veit, þetta er ekki rétt, hún veit hvað hún þarf að laga og það er bara öskra vegna þess að þetta er mikilvægt og það þarf að heyrast inn á vellinum og það þarf að koma strax til skila. Hann getur hrósað þér og hann getur líka hundskammað þau. En krakkarnir taka því ekki illa eins og maður hefði kannski haldið og kannski utanákomandi myndi kannski halda. Ég hef aldrei heyrt Þorstein kvarta undan honum að sé ofharður en eins heldur frekar tekur hann það jákvæða sem Brynjar hefur sagt og bara ég get þetta. Bara frá fyrstu æfingu þá kom hann heim og hann var bara með stjörnur í augunum og hann fannst það svo geðveikt. Og svo segir hann sko, já mér er alveg sama þótt að hann sé strangur, hann Brynjar. Hann er samt svo góður. Og þó að hann sé ákveðin á æfingum og ég hef alveg talað þetta við Katrín, finnst hann nógu ákveðin og Katrín, nei, veistu að ég vil þetta. Ég vil vita hvað ég er að gera rétt og hvað ég er að gera rangt. Þannig að hún vill svona æfingu. Það er enginn að taka það beint persónulega þótt að fáir aðeins smá herri tón heldur en þú ert vanur á heimilinu. Það sem allt er pakkað dálítið inn í stundum í bómull en þarna er þetta farið dálítið harkalega í krítikina en svo er farið aftur yfir að nákvæmlega hvað er hægt að gera betur.